Кыӵе, мар сӥзьысал туала шоу-бизнесэз азьланьтӥсьёслы, сӥзёнъёстэ верасал? Ну, на правах, шуом, а мар-а, кутскисьёс пӧлысь одӥгез луывал бере тон. Ага, мон шуысал тазьы. Вот тани, кызьы, вождэс эн поттэ. Кыӵе адӟемед потэ туала? Мон аслэсьтым уг вера, мон калыклэсь верал, только вождэс эн поттэ, пожалуйста, учкисьёс, кырӟасьёс. И, ну, мон ачим но сыӵе, мар-а, категорие пырисько, малы ке шуоно, тани концерт ортчиз, калык юаськыса. Одӥг кадесь кырӟасьёс, дӥськутъёс и кырӟанъёс шуизы. Вот. Туж пе, туж пе адӟеме потэ ни мукет кырӟанъёс, хотя бы пе мед кырӟасез со ик, ну, хотя бы дӥськутэз мед мукет луоз гес, тӥни со мынам ӧвӧл малпанэ, со калыклэн. Шоу ӧвӧл гес ведь. Шоу мар со сыӵе, вот надо адӟемедъя. Везде, ваньмыз пе концертын, концерт. Одӥг кадь, не то чтобы одӥг кадь, а кырӟасез одӥг кадь, мед пе хотя бы дӥськутсэс мед воштозы. Ну, асьмелэн, шуиське, кема дыр ай, кыдёкын дыр ай. Зэм, шоу со сыӵе яркыт сурет, эктонъёсын, кырӟанъёсын, свет, коктейль ведь, тыл, тӥрлык но кулэ. Со чисто можно вал лэсьтыны, со, но концертмы дуногес ведь луоз. Асьмеос ведь лэсьтӥськом, чтобы билетлэн дуныз мукет луоз. Билетлэн дуныз буноз, кин сэре шуоз, мар сыӵе дуно шуса, тӥледыз ик ёртозы ведь. А соос, режиссёр, ну, кин ортчытъя концертэз уг тодо, а то лыкто юаса асьме доры, кин кырӟасез, как будто, да. Можно вал оло марзэ чуртнаны, тани мон но потысал, но мон сьӧрам оло кинэн басьтысал. Созэ но, тазэ но, тани мынам проектам туж сюлмам поттыны, шуом, кырӟась, кин гожъя кылъёссэ ӵош. Потому что соос весь за кадром, за кадром кылё. Ну, со нош дуногес мынам уже луоз. Потому что кулэ кыкнамылы но тырыны уксё дуно. Сэре со дун пыре ини билетлэн дуназ. Тӥни озьы ик адямиос но потысалзы, шуо, огназы гинэ потысалзы, оло мае но потысалзы. Но со ведь опять артистлы дуногес усе. Вот марин со, кызьы шуод ай правильногес. В чём проблема, шуод-а, мар-а, шуо, бизнесын асьмелэн? Со бордын коньдон. Со бордын коньдон, да. Со бордын. Ну вот мон кылӥ, выль кырӟанъёс бордын ужаськод шуыса, озьыен, ӝоген возьмано выль ужъёстэ. Озьы-а? Одно ик. Оскомы. Одно ик, одно ик. Люба, а мынам вераме потэ, эн воштӥськы, мед сыӵе ик луод, кызьы тон шуиськод, астэ озьы, ӟильым-мальым. Мылькез, мылькез-а? Эн лу сыӵе серьёзный, кулэ ӧвӧл. Тон кыӵе вань, сыӵеен ик тон умой. Озьы-а, тау. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмедлы. Я, тау. Зэм но, одӥгзэ ке но аслэсьтыд быдэс шоудэ адӟем потэ. Зэмос. Мон шуо, асьмелэн но шоу луысал со, тӥляд куинь Светъёслэн но, мукетъёсызлэн но шоу луысал, шуо, коньдон бордын. Да, уксё дунын со, можно вал светошоу али диодное, то чебер со, можно шуом, мыльых пузырь, до того чебер можно вал лэсьтыны со. Но, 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 но. Коть маке но мед быдэсмозы, да, лемлет малпанъёсы. Пичиен, пичиен, о ведь. Пичиен, пичиен. Ну, гажано но учкисьёс, концертэ ветлӥсьёс, вдруг куке но билетлэн дунэз будӥз ке, тодэ, что концерт кыӵе ке но туж чебер но шулдыр луоз, интересной луоз. И лыктэ одно ик. Лыктэ одно ик.